Ovvio che sì. No. Sì. No, no, sì. Non c'è nessuna liberatoria. Sì. No, no. Monti, cosa riprendi? Indovina.